Ома дын загътой, Джиккайтӕ мисохӕн заманай зӕбӕх чызг, афтӕ-мафтӕ. Мӕ басыдтам, мӕ ракуырдтой. Уӕдӕ. Кӕрӕдзи нӕ федтам. Нӕ федтам, кӕрӕдзи дӕр нӕ зыдтам. Кӕрӕдзи дӕр нӕ зыдтам. Цалынмӕ иу уатмӕ базыдтам, уӕдмӕ нӕ базыдтам. Кӕрӕдзи. Ӕрдзӕкӕн нӕ кӕрӕдзи нӕ фӕразӕм, дуармӕ куы аззаддӕр кӕми, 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 ыздӕр мӕ уый дӕр афтӕ. Хуыздӕрдӕм, агӕрмӕ не рниагӕр уыд сӕгъдӕг, алцыдӕр ын ис, зукъау рабыр-бабыр кӕны. 16 ӕмӕ 32 аз иумӕ цӕрӕм. Ну, нӕ хылтӕ нӕй, нӕ хъуыддаг дӕр нӕй, фӕлӕ ласгад дӕр фӕкӕнӕм кӕрӕдзи. Хистӕртӕ кӕстӕрты куы мбарой, уӕд хистӕртимӕ ӕнцондӕр.